everyone. Etu Yonghung bosti ase de. Ekdom winter nishina ase. Etia mid summer ase, hoile bi winter nishina ekdom thanda ase. Eman sundur ase sabole. Dur dur te thaka bosti khan dikhi ase. Tinta, charta, pasta bosti dikhibo pari ase. Etia moi church laga terrace pra sai ase. Ekdom sundur pra. Etia August ase, hoile bi December nishina bishi thanda ase de. Moi ena bohi ase. Moi la room dikhai dibo. Etu ase church la guest house te ekdom bhal pra aram pra ghumaise. Etu ase moi la bhoni. Aji Yonghung bosti te candle making thaki ase. Etu la preparation jai ase.